Эһиги тоһуттар тымныыга хабылыта иһэлийбит, өҥүрүк куйааска сыралла хатырбыт сирэйгит сааһырыы мындыр оһуорун түһэрбит. Манна дириҥ кутурҕан да иҥмит, хомолто күлүгэ да саспыт, үөрүү эмиэ булкуспут, эрэл кыыма ойуулаабыт омооно хаалбыт. Хас биирдии киһи хараҕар хатаммыт сэрии кэмин оҕото. Биһиги нэһилиэкпитигэр 32 сэрии сылын оҕолоро олороллор. Оччолорго ойууламмыт эрэл кыымын омооно күн бүгүн киэҥ аартык буолан иннилэригэр нэлэйэр. Сэрии сылларын оҕолоругар ис сүрэхтэн эҕэрдэ! Ура! Улуу Кыайыы көмүс күнүнэн! Ура! Өрөгөйдөөх.